Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон, студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Чиныг «Зонындзинӕдты дуне». Цы чингуытӕ кӕсынц фылдӕр не мбӕстӕгтӕ? Фыссӕн ӕхсӕв. Цы нысаниуӕг лӕвӕрдтой ирон адӕм ацы хсӕвӕн? Ӕртӕ сызгъӕрин майданы. Ӕхсӕнадӕмон аивадон олимпиадӕйы Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕн уыд хорз ӕнтыст. Сербаг Республикӕйы хицауад ӕмӕ президент Бибылты Анатолий Скӕсӕн Сараевайы веноктӕ сӕвӕрдтой Уӕрӕсейы хӕсбарджын минӕвар Виталий Чуркины цыртыл. Югославийы ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хӕстон архайдтытӕ ӕруромыныл ӕппӕт тыхтӕй дӕр кӕй архайдта, уымӕй бузныджы нысанӕн. Хуссар Ирыстоны делегаци ма бабӕрӕг кодта, уӕрӕсейаг бархионтӕ кӕм ныгӕд сты, уыцы уӕлмӕрдтӕ дӕр. Афтӕ ма горӕт Баня-Лукы дидинтӕ сӕвӕрдта 12 ноггуырд сабийы цыртыл. Уыдон фӕмардысты, Сербаг республикӕмӕ туаггуыр кӕй нӕ бауагътой, уый фӕстиуӕгӕн. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Фыссӕн ӕхсӕв. Ацы ӕхсӕвӕн рагзамантӕй фӕстӕмӕ ирон адӕм лӕвӕрдтой стыр нысаниуӕг. Алкӕй дӕр уырныдта, ацы бонты фынтӕ раст кӕй сты, стӕй-иу куывтой стыр Хуыцаумӕ, цӕмӕй сӕххӕст уой сӕ рӕсугъд бӕллицтӕ. Фыссӕн ӕхсӕвмӕ уӕлдай тынгдӕр фенхъӕлмӕ кӕсынц амондагур фӕсивӕд. Цӕмӕн, уый фӕдыл уын бӕстондӕрӕй радзурдзӕнис нӕ уацхӕссӕг Козаты Дзерассӕ. Суженый мой ряженый, приди ко мне наряженный. Рагзамантӕй фӕстӕмӕ ногазон бӕрӕгбонты ӕвзонг чызджытӕ ӕрӕмбырд вӕййынц иумӕ ӕмӕ фӕфӕрсынц дӕсны. Ӕнусты дӕргъы уыдонӕй бирӕтӕ фӕивтой, фӕлӕ дзы кӕцыдӕртӕ ӕрхӕццӕ сты абоны онг дӕр ӕмӕ сӕ фӕаразынц ӕрыгон фӕсивӕд дӕр. Иууыл арӕхдӕр ӕвзонг чызджытӕ фӕкӕсынц кӕсӕны. Ахӕм хуызы сӕ уырны, кӕй фендзысты сӕ мойаджы хуыз. Фыссӕн ӕхсӕв у дӕсны фӕрсыны ӕмӕ фӕсивӕды хиирхӕфсыны рӕстӕг. Бирӕты куыд уырны, уымӕ гӕсгӕ ацы бонты тынгдӕр ӕнкъарындӕуы ӕндӕр тыхты ӕндӕвдад. Ирыстоны дӕр ацы рӕстӕг нымад цӕуы магионыл. Рагзамантӕй мах онг дӕр ӕрхӕццӕ сты алыхуызон дӕсны фӕрстытӕ, кӕцытӕ бирӕты хъуыдымӕ гӕсгӕ ӕххуыс кӕнынц бӕркад, ӕнтыст, амонд ӕмӕ уарзондзинад райхалынӕн. Уымӕ гӕсгӕ фыссӕн ӕхсӕвмӕ ӕнӕрхъӕцӕй фенхъӕлмӕ кӕсынц чындздзон чызджытӕ, ӕвзонг чызджытӕ 14 15 январы ӕхсӕвы фӕкӕнынц цӕхджын гуылтӕ, хъуамӕ сӕ бахӕрай фынӕй размӕ, дон нӕ баназгӕ ӕмӕ ӕнӕдзургӕ хъуамӕ схуыссай, ӕхсӕвы дам фыны фендзӕ дӕ мойаджы. Цӕхх кӕнын хъӕуы бирӕ. Раздӕр сылгоймӕгтӕ, чызджытӕ дзы кодтой баргӕ мӕ барстой ӕнгуырстонӕй, фӕлӕ ныртӕккӕ уыдон нал сты. Ӕмӕ цӕстӕ хъуамӕ саразай. Ныры онг дӕр хистӕр кары адӕмы уырны, зӕгъгӕ, ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ цӕхджын гуылтӕ бахӕргӕ, ӕнӕмӕнгӕй фыны фендзынӕ дӕ мойаджы. Ацы бонты сӕрмагонд хъусдард здӕхт цыд фынтӕм, нымадтой, зӕгъгӕ, сӕххӕст уыдзысты ӕнӕмӕнгӕй. Так говорили в народе, что именно в это время ангелы спускаются, с небес они спускаются и вершат судьбы молодых юношей и девушек. Второй день после Нового года назывался Фыссӕн ӕхсӕв, ночь писания судьбы. Вот тогда и писали ангелы вот, судьбы, вот вершили судьбы этих молодых людей. И это очень важно было. Именно тогда они и кушали вот эти цӕхджын гуылтӕ. Нӕ нанатӕ ӕмӕ уыдон нанатӕ дӕр дӕсны фарстой уыцы бонты ӕмӕ ныр радзурынц сӕ фынтӕ. Мах дӕр сын фӕхъусӕм стыр цымыдисӕй. Чызджытӕ дӕр хордтой мӕ лӕппутӕ дӕр хордтой. Сраг сты. Чызджытӕ сраг кодтой бахӕрдон дзы. Сыхаг нӕ нӕ скодта. Мӕ дзы бахордтон. Мӕ стӕй цыма мӕ мады хомӕ ацыдтӕ фыны. Уым нӕ уыдтӕн, мӕ мады хомӕ цыма фыны ацыдтӕн, мӕ мӕ донмӕ арвыста. Мӕ мӕ ӕрхъус ӕрбалӕууыди, иу сырх бӕхджын урс нисаджын уыди, къӕбӕлдзыг сӕрджын. Мӕ мызофтӕ хӕрдмӕ фӕкодтам, мӕ мын чызг дӕу тыххӕй дам ӕрбацыдтӕн. Ӕз фӕтарстӕн, мӕ мӕ дурын дӕр уфогътон, мӕ лидзынмӕ фӕдӕн цыма. Ацы рӕстӕджы адӕм дӕсны фарстой алы ӕгъдӕуттӕй дӕр. Кӕд аргъуан фӕдзӕхсы, зӕгъгӕ, чырыстон диныл хӕст адӕм ахӕм хъуыддӕгтӕ ма хъуамӕ аразой, уӕддӕр. Эти дни по своему торжеству, по своему внутреннему наполнению, это практически имеют такое же, значит, такое же значение, мистическое значение, как сам вообще праздник Рождества и праздник Крещения. И, к сожалению, это, наверное, осталось еще с дохристианских времен, прибегание к гаданию. Гадание, оно практически у христианских народов, оно всегда было строго табуировано. Ацы рӕстӕг у ахӕм рӕстӕг, ӕмӕ адӕм кӕрӕдзимӕ хъуамӕ арӕхдӕр цӕуой уазӕгуаты, ӕрӕмбырд уой се ввахс адӕмимӕ ӕмӕ бакувой Стыр Хуыцаумӕ, цӕмӕй сыххӕст уой сӕ хорз фӕндтӕ ӕмӕ бӕллицтӕ. Гозаты Дзерассӕ, Чехойты Альдина, информацион рауагъд «Абон». Чиныг зонды суадон ахӕм хъуыдыйыл хӕст сты куыд фысджытӕ, афтӕ чиныгкӕсджытӕ дӕр. Уымӕн ӕмӕ адӕймаджы зонындзинӕдтӕм бындур ӕвӕры чиныг. Рӕстӕджы цыдимӕ фӕзындис чиныджы электрон хуыз ӕмӕ ссис популярон. Абон нӕ уацхӕссӕг областы Агуындӕ азылд чингуыты дуканитыл ӕмӕ цымыдис кодта, адӕм фылдӕр цы чингуытӕ кӕсынц, уымӕ. Чиныг у зонындзинӕдты къӕбиц, уымӕ гӕсгӕ зын саргъгӕнӕн у чиныг кӕсын ахсджиагдзинадӕн, куыд ахуырады, афтӕ улӕфты рӕстӕджы дӕр. Чиныджы фӕрцы мах нӕхи фӕхатӕм ӕндӕр дунейы, ӕндӕр рӕстӕджы, ӕууӕндӕм аргъӕуттыл ӕмӕ диссӕгтыл, архайӕм, автор нӕ цы дунемӕ ахӕссы, уымӕ ӕндӕр цӕстӕй бакӕсын ӕмӕ йӕ бамбарыныл. Бӕрзонд технологиты ӕмӕ интернеты ӕнусы алы адӕймагӕн дӕр фадат ис цыфӕнды афон ӕмӕ цыфӕнды бынаты дӕр телефонӕй электрон чиныг бакӕсын. Сӕвзӕры фарст, не хсӕн ма баззад ахӕм адӕймӕгтӕ, кӕцытӕн сӕ зӕрдӕмӕ раздӕрау цӕуы мыхуырӕй рацӕугӕ чиныг кӕсын, ӕви нӕ? Сейчас я читаю книгу Джека Лондона «Сердца трех». Мне ее отец посоветовал. Ну вот я ее сейчас читаю. Очень интересная книга. Там про пиратов, там про сокровища пиратов, путешествия. Это очень здорово. Я бы им посоветовала побольше читать книги. А то не очень много у них словарный запас языка. Финансист чиныг, джах чиныг. Лӕппу ахӕм финансы хъуыддӕгтӕй басыд йӕ фыды ахуыр кӕны. Ахӕм сты. Мӕ там бафӕрсын ӕй афтӕ неинтересно, афтӕ не скажу. Теодор Драйзер автор. Ӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, чиныгӕй ӕнцондӕр у сӕстӕ цъустӕ диссаджы. Ez кӕсын Оскар Уайльды чиныг «Портрет Дориана Грея». Тынг, тынг интересный чиныг у, алкӕмӕн дӕр ӕй журын цӕмӕй йӕ бакӕсой. Сӕрдмӕ дӕр дзы бирӕ стырдӕр ахӕсдзысты. Зӕнджын ныхӕстӕ дӕр, зӕнджын хъуыдытӕ дӕр дзы бирӕ и. Сӕрдмӕ гӕнӕн и сӕ цӕстӕнгас дӕр фӕивды уа. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бӕрзонд технологиты райрӕзт бандӕвта адӕймаджы царды ацы нысаниуӕгджын фарстыл дӕр. Алыхуызон электрон чингуытӕ ӕмӕ программӕтӕ сты тынг популярон. Фӕлӕ ацы хъуыддаг бандӕвта чиныг фӕсфӕд ныуадзыны хъуыддагыл. Чиныгӕй цы бафӕрстай, уый хуыздӕр бахъуыды кӕнджын ӕмӕ уый фылдӕр базонджынӕ, чем интернет ӕмӕ телефонтӕ, уыдоны нӕ приветствовать кӕнын. Уый тыххӕй мӕм алы хатт дӕр мӕ фӕнды байдас, ӕмӕ чиныгӕй хуыздӕр базонджынӕн, чиныгӕй хуыздӕр базонын, мӕ чиныгӕй хуыздӕр бахъуыды кӕнын, чем интернет. Ӕмӕ хицӕн дӕр ис кӕстӕртӕ, уыдонӕн дӕр то же самое советую, кусгӕ дӕр кӕнӕм кӕстӕртимӕ, сывӕллӕттимӕ, мӕ уыдонӕн дӕр амонӕм хӕвис, ӕмӕ фӕрсой, фылдӕр кӕной фӕрсгӕ. Я сейчас читаю «Шантарам», вторую часть. У меня есть книга, мне ее подарили на день рождения. Вот. И это самая интересная книга, которую я когда-либо читала. Это роман Грегори Дэвид Робертса. И он описывает там свою жизнь, то, что с ним происходило. Вот. И эта книга захватывает. До этого я читала «Над пропастью во ржи». Это тоже очень интересная книга. Моя любимая моя книга – это... Но это не книга, это просто рассказ «Бедная Лиза». Вот. Я ее обожаю. Я ее перечитывала где-то 5 раз, наверное. Вот. И вообще я девочкам посоветую сейчас, на данный момент, прочитать «Шантарам». Фона – это так как портит зрение, а с книги это более, не знаю, как-то родное и более интереснее читается, мне кажется. Вот начала «Шантарам» читать. Очень нравится. Мне кажется, это самая лучшая книга, которая дает человеку что-то хорошее. То есть ты узнаешь там о жизни. Чиныг Чиныгкӕсджытӕ нӕ горӕты цахӕм фадӕттӕй, цахӕм чингуытӕ ис ссарӕн нӕ чингуыты тӕрхджытыл ӕмӕ цахӕм ӕргътыл. Чиныгуӕйгӕнӕн дуканийы куыд радзырдтой, афтӕмӕй ныр дӕр ис чингуытӕ чи кӕсы, ахӕмтӕ. Ардӕм арӕх ӕрбацӕуынц ӕвзонг адӕймӕгтӕ. Уыдоны фылдӕр цымыдис кӕнынц фӕсарӕйнаг автортӕ. Хистӕр кары адӕм та ӕлхӕнынц классикӕ, цӕмӕй та йӕ ногӕй бакӕсой. Уыимӕ иумӕ чингуыты дуканийы консультанты ныхӕстӕм гӕсгӕ, уыдон нӕ фӕхъаст кӕнынц чингуыты ӕргътӕй. Ацы дуканийы чиныг иумиаг сисгӕ балхӕнӕн ис 203 000 сомы онг. Аргъ баст у чиныджы гуырахст, йе ддаг цъар ӕмӕ йӕ иллюстрацитимӕ. Уый ма ноджыдӕр банысан кодта, зӕгъгӕ, фӕстаг рӕстӕджы чингуытӕ арӕх фелхӕнынц лӕварӕн дӕр. Нӕ чысыл басгарынады фӕстиуӕгӕн мах ӕрцыдыстӕм иу хъуыдымӕ, зӕгъгӕ, ӕнцондӕр у чиныг электрон хуызы. Фыццаджыдӕр интернеты бакӕсӕн ис ӕгӕрон нымӕц чингуытӕ. Дыккаг та уый, ӕмӕ афтӕ ӕнцондӕр у, уымӕн ӕмӕ адӕймагӕн йӕ бон у чиныг йемӕ хӕссын, кӕнӕ та уыцы иу рӕстӕджы цалдӕр чиныджы дӕр кӕсын. Фӕлӕ уыимӕ иумӕ фӕсивӕд дӕр ӕмӕ хистӕр кары адӕм дӕр ӕмбарынц чиныджы пайда, ома электрон чингуытӕ кӕсынӕй хӕлынц цӕстытӕ. Ацы хъуыддаг раст у ӕви нӕ, уый бамбарыны нысанӕн мах бахатыдыстӕм офтальмологмӕ. Фӕлӕ хъыгагӕн, уымӕн мах тыххӕй сӕрибар рӕстӕг нӕ разынд. Куыдфӕнды куы уа, уӕддӕр интернеты цы информаци ис ӕмӕ нӕхи сӕрмагонд цӕстӕнгасмӕ гӕсгӕ дӕр махӕн нӕ бон у хатдзӕгтӕ саразын. Телефонӕй бирӕ рӕстӕг фӕрсын ӕвзӕрырдӕм ӕндавы цӕсты рухсыл. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хуымӕтӕг чиныг кӕсын дӕр ӕндавы цӕстытыл. Кӕсгӕ-кӕсын цӕстыты нуӕрттӕ вӕййынц ӕндыгъд уавӕры, цӕмӕй цӕстытӕ ма фӕллайой, уый тыххӕй хынцын хъӕуы ӕртӕ факторы: тексты гуырахст, рухс ӕм хауы ӕви нӕ, ӕмӕ уый ӕмрӕстӕджы адӕймаг куыд бады, уый дӕр. Факт, кӕцы бацымыдис кӕндзӕн махӕй алкӕй дӕр, бӕрӕг куыд у, афтӕмӕй бирӕ кӕсын адӕймаджы кӕны ӕвзонгдӕр. Уый фӕстиуӕгӕн зӕгъӕн ис, ӕвзонгадӕн хос кӕй ссардӕуыд, ӕрмӕстдӕр хъӕуы фылдӕр кӕсын. Гобозты Агуындӕ, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд Абон. Ацаз хъуамӕ ивд ӕрцӕуой канализаци ӕмӕ нуазыны доны зӕронд хӕтӕлтӕ. Ахӕм ныфс ӕвӕры паддзахадон унитарон куыстуат Водоканал-ы къухдариуӕгад. Ныридӕгӕн уал куыстытӕм ӕрӕвнӕлдтой вокзалгӕрон уынджы. Уым дӕргъвӕтин рӕстӕджы хӕтӕлтӕ ивд кӕй нӕ цыдысты, уымӕ гӕсгӕ ӕрцыдысты бынтон ӕдзӕллаг уавӕрмӕ ӕмӕ тыхстдзинад ӕвзарын кодтой цӕрджытӕн дӕр. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр бынаты федта нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розӕ. Ныр цалдӕр боны горӕты администрацийы дӕлбарӕвӕг паддзахадон унитарон куыстуат Водоканал-ы кусджытӕ кусынц фидауӕнгӕнӕг тыхты уынгыл. Ивынц бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты кӕртыты канализаци ӕмӕ доны зӕронд хӕтӕлтӕ. Хъуыддаг уый мидӕг ис ӕмӕ ацы хӕдзӕрттӕ куы сарӕзтой, уӕдӕй фӕстӕмӕ дзы бирӕтӕ ивд не рцыдысты зӕххы бын коммуникацитӕ ӕмӕ ӕрцыдысты ӕдзӕллаг уавӕрмӕ. Адӕм тыхсынц, канализацийы лӕдӕрсӕнтӕ бакӕлынц бӕстыхӕйтты ныккӕндтӕ. Антисанитарион уавӕр сӕвзӕры кӕртыты. Фидауӕнгӕнӕг тыхты дыккӕгӕм бирӕуӕладзыгон хӕдзары цӕрджытӕ дӕр бирӕ азты архайдтой сӕ проблемӕ аиуварс кӕныныл, фӕлӕ сын ныры онг ницы ӕнтыст. Ханаши канализационы тынг стыр проблемӕ уыди. Нӕ подвалтӕ постоянно изӕг кодтой махӕн донӕй, канализационный донӕй. Алы хатт дӕр заявкӕтӕ ныффыстам, алы хатт дӕр-иу обращаться кодтам разные инстанциятӕм, фӕлӕ йын никуы ницы сарӕзтой. Собращаться кодтам, ала нӕ мэрмӕ, Косты Аланмӕ. Мӕнӕ среагировать кодта, мӕнӕ стыр бузныг журӕм уый тыххӕй, стыр бузныг журӕм нӕ президент Анатолий Ильичӕн. Алы къӕвдайы рӕстӕджы мах та сӕ хӕдзарӕй нӕ хызтыстӕм, уымӕн ма иу не нахизӕн нӕ уыди, мӕнӕн нӕ коммуникацитӕ байзаг сты, хӕдзӕрттӕ изаг кодтой, пъадвӕлттӕ донӕй къӕфс-къӕфс кодтой. Улӕфӕн бонтӕ сты, праздниктӕ сты, хасы уазалы мидӕг, райсом, хсӕвы цъӕхӕй, хадон афтӕ кусынч, сӕ къухӕй хъуылыс кӕнынч, сынӕтӕ аразынч, мӕ тынг стыр бузныг фӕнды мӕнӕ хасы лӕппутӕн. Ацы бирӕуӕладзыгон хӕдзары цӕрджытӕн ма ис иу проблемӕ. Ӕдзӕллаг уавӕрмӕ ӕрцыдысты ныккӕндты коммуникацитӕ. Ныфс ис, ацы проблемӕ аскъуыддзаг кӕнынӕй дӕр. Канализацион раивджысты, фӕлӕ мидӕгӕй дӕр йӕ трубатӕ сты тынг ӕвзӕр уавӕры сты уыдон дӕр. Уый тыххӕй ма сты чугунные ттӕсихойны трубатӕ. Мӕ илдӕр скъуыдтӕ сты. Ноджы ма иу проблемӕ уый та мӕнӕ дон баиу кӕнын. Махмӕ нӕма зӕронд линия ис. Оширон, зӕронд линия нӕм ис. Думӕччегӕнӕг линия дӕр баиу кӕнджысты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ацы фӕдыздӕхӕнты ӕрцыд дзӕвгар куыст. Бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты кӕртыты ӕмӕ ныккӕндты ивд ӕрцыдысты зӕххы бын коммуникацитӕ, фӕлӕ ныры онг дӕр проблемӕ бындуронӕй скъуыддзаг не рцыд. Горӕты нырма бирӕ ис ахӕм уынгтӕ ӕмӕ кӕртытӕ, цы ран раивын хъӕуы зӕххы бын коммуникацитӕ. Паддзахадон унитарон куыстуат Водоканал-ы директор Зассеты Сергейы ныхӕстӕм гӕсгӕ, уыдон афӕдзы дӕргъы кусдзысты ацы проблемӕтӕ аиуварс кӕныныл. Работы проводятся по поручению администрации города. Значит, начались они на этой неделе и как бы завершение тоже к концу недели планируется. Также в прошлом году ЖГУП «Водоканал» проводил работы по замене сетей канализации и водоснабжения по городу на более остро аварийных участках. И Планируется работы проводить, продолжать работы по замене аварийных участков и в этом году тоже, значит. Куыст цӕудзӕн бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты ныккӕндты коммуникацитӕ раивыныл дӕр. Тедеты Роза, Чехойты Альдина, информацион рауагъд «Абон». Рыздӕхтысты нӕм уӕлахиздзаутӕй. Налцыччы уагъдцӕуӕг вокалон-хореографион конкурсы хайад райстой нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ дӕр. Уыдон сӕ арӕхстдзинадӕй цинӕнкъарӕнтӕ балӕвар кодтой ӕрӕмбырдуӕвджытӕн, сӕ аивадӕн стыр аргъ скодтой жюрийы уӕнгтӕ дӕр. Конкурсы хайадисджытӕн дарддӕр ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загъта нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела дӕр. Налцыччы уагъд ӕрцыд дыккӕгӕм ӕхсӕнадӕмон вокалон-хореографион конкурс «Таланты Евразии 2018», зӕгъгӕ. Фестивалы хайад истой Уӕрӕсейы регионты минӕвӕрттӕ ӕмӕ Хӕдбар паддзахады Цӕдисы горӕттӕ, афтӕ ма Ватикан, Греци, Израиль ӕмӕ ӕндӕртӕ. Нӕ республикӕйы дзы хайад райста цыппар адӕймаджы. Семӕ уыд культурӕйы министрады минӕвар Остъаты Мадинӕ. Паддзахад Аланийы минӕвӕрттӕ конкурсы сӕ арӕхстдзинад равдыстой бӕрзонд ӕмвӕзадыл ӕмӕ жюрийы уӕнгты зӕрдӕмӕ фӕцыд. Колыты Аксойы номыл аивӕдты лицейы ӕвдӕм къласы ахуыргӕнинаг Къӕбулты Яна сӕххӕст кодта академион вокалы номинацийы оперон зарӕг Ария Лауретти ӕмӕ йын радтой фыццаг къӕпхӕны диплом ӕмӕ сыгъзӕрин майдан. Уый Янайӕн уыд ӕнӕнхъӕлӕджы. Ӕз зарыдтӕн Ария Лауретти. Первый бынат ӕрцахстон. Бирӕ адӕм уыдис Германийӕ, Африкӕйӕ, Италийӕ, Францийӕ. Уыдон дӕр джахс выступать кодтой. Тыхстӕн сӕрӕй, фӕлӕ стӕй сценӕмӕ куы рахызтӕн, мӕ тыхст ӕрцыдис. Нальчикмӕ кӕсыдтӕн, ӕз ахӕм афтӕ ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн, что фыццаг бынат райсдзынӕн. Ӕмӕ мын уыди тынг ӕхсызгон, кӕй райстон грамота ӕмӕ золотой медаль. Эстрадон вокалы номинацийы ма фыццаг бынат бацахста дыккӕгӕм астӕуккаг скъолайы ӕстӕм къласы ахуыргӕнинаг Зассеты Сослан. Ӕз уыдтӕн Нальчикы музыкалон фестивалы, мӕ зӕрдӕ тынг фӕцыди. Фыццаг бон нӕ кодтой экскурсияйы зоопаркмӕ. Ӕз азарыдтӕн зарӕг «Восточная». Фыццаг ӕрмӕст сценӕмӕ куы нӕ рахызтӕн, уӕд нырма тыхстӕн, фӕлӕ стӕй куыд рахызтӕн, уӕд мӕ тыхст фӕлӕууыди. Ӕмӕ азарыдтӕн, мӕ фыццаг бынат бацахстон. Аивадон бакасты номинацийы ма фыццаг бынатимӕ нӕ республикӕмӕ ӕрыздӕхт Знауыры поселочы минӕвар Кокойты Иринӕ. Уый бакаст Хетӕгкаты Къостайы фыст поэмӕ «Фатимайы монолог». Ӕмӕ дыккаг бынат дӕр хаста эстрадон вокалы номинацийы Дзауы районы минӕвар Гаглойты Владислав. Сывӕллӕтты конкурсмӕ бацӕттӕ кодта Гино ТВ-йы сӕргълӕууӕг ӕмӕ вокалы ахуыргӕнӕг Сиукъаты Тамерлан. Уый куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ сын кӕд уыйас уавӕртӕ нӕй, уӕддӕр серьезон ахаст равдыстой конкурсмӕ. Мы подготавливали материал уже в течение месяца. Месяц назад мы получили положение о конкурсе и уже стали конкретно подготавливаться к этому конкурсу. Для нас это первый такой серьезный выезд на такой конкурс. И мы очень рады, что наши дети завоевали первые места. Хотелось бы еще сказать о чем. Ну, сейчас наверняка и условия наши улучшатся, и занятия будут интенсивнее проводиться, потому что больше чем уверен, что выезды на конкурсы уже станут естественным для нас явлением. Поэтому и тщательно будем работать и над репертуаром, и над артистизмом, и над всем, чем положено для участия в различных конкурсах. Надеюсь, что мы никогда и нигде не подведем нашу республику. Дыккӕгӕм ӕхсӕнадӕмон вокалон хореографион конкурс «Таланты Евразии 2018» организатор у Уӕрӕсейы Федерацийы культурӕйы ӕмӕ ахуырады министрад, афтӕ ма Уӕрӕсейы Гнесины номыл музыкалон академи ӕмӕ ӕндӕр организацитӕ. Кокойты Анжела, Кокойты Александр, информацион рауагъд «Абон». Бузныг. Ацы иу ныхасӕн ис ӕгӕрон тых ӕмӕ фылдӕр хатт нӕхицӕн дӕр ӕмӕ нӕ алфӕмблай адӕмӕн дӕр балӕвар кӕны цинӕнкъарӕнтӕ. Абон ӕппӕт дунейы нысан цӕуы бузныджы бӕрӕгбон, ӕмӕ йӕ паддзахад Аланийы та куыд нысан кӕнынц, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕ. 11 январы ӕппӕт дунейы дӕр нысан кӕнынц бузныгы бон. Ацы бон алчидӕр хъуамӕ ӕвдиса удгахаст ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр диссаджы бӕрӕгбон. Уымӕн ӕмӕ мах хъуамӕ нӕ алыварс адӕммӕ алы бон дӕр здахӕм лӕмбынӕг хъусдард. Ацы бон махӕн стыр хъусдард здӕхт нӕ цыдаид, иу цау куы нӕ ӕрцыдаид, уӕд. Хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ уырыссаг ӕвзаджы ныхас бузныг-ӕн ис динон нысаниуӕг. Фыццаг хатт ныхас бузныг фӕзынд ӕхсӕрдӕсӕм ӕнусы ӕмӕ уӕд Хуыцау баххуыс кӕн, ома «Спаси Бог»-ы фӕцыбырдгонд хуыз, кӕцыйӕ рагон Уӕрӕсейы пайда кодтой бузныг зӕгъыны нысанӕн. Ныр дӕр ацы иунӕг дзырд бирӕ хатт гӕнӕн ис ӕмӕ диссаджы ныхас суа нӕхицӕн дӕр ӕмӕ нӕ алыварс адӕмӕн дӕр балӕвар кӕна хорз зӕрдӕйы равг. Зӕрд бузныг-ӕн ис стыр нысан. Ӕз мӕхуыдтӕг дӕр тынг арӕх пайда кӕнын, мӕ мӕнӕн дӕр алыхатт дӕр тынг ӕхсызгон вӕййы пайда ме сӕрдӕмӕ куы фехъусын пайда, уӕд. Ӕз арӕх дзурӕм бузныг, мӕнӕ магазинмӕ куы бацӕуын, исты куы балхӕнын, мӕ дзурӕм бузныг. Ме мбалӕй-иу куы райсын исты, уӕд-иу дзурӕм бузныг. Тынг ӕхсызгон вӕййы, мӕнӕн исчи куы зӕгъы бузныг. Бузныг у диссаджы дзырд, уымӕн ӕмӕ уымӕй мах ӕвдисӕм хорздзинад нын чи сарӕзта, уыцы адӕймагӕй райгонд кӕй стӕм. Ацы ныхасӕй сӕ хорз хъуыддӕгтӕм баразӕнгард кӕнӕм. Спасибо вам. Спасибо вам тоже, стыр бузныг. Ацы бон адӕймаджы зӕрдыл лӕууын кӕны нӕ ӕрвылбонон царды бынат кӕй ис хорз, ахсджиаг ӕмӕ арфиаг дзырдӕн, кӕцы у райгонды символ ӕмӕ йын ис тыхджын тых. Дунейы ӕппӕт ӕвзӕгтыл дӕр бузныг фехъусгӕ адӕймагӕн йӕ тых фӕдывӕр вӕййы. Спасибо. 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 Спасибо! Фӕлӕ ацы бон ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у алкӕмӕн дӕр, уымӕн ӕмӕ ӕппӕт ӕнусты дӕр сыгъдӕг зӕрдийӕ загъд бузныджы ныхӕстӕн уыд бӕлвырд мидис, нымад цыдысты диссаджы ныхӕстыл ӕмӕ адӕймаджы разӕнгард кодтой хорз хъуыддӕгтӕ аразынмӕ. Абон бузныджы ныхӕстӕ зӕгъут, уӕ алыварс чи ис, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр, кӕй уарзут ӕмӕ кӕмӕн кад кӕнут, уыдонӕн. Равдисут уӕ зӕрдӕйы равг, бузныг зӕгъут сыгъдӕг зӕрдӕйӕ. Уымӕн ӕмӕ ӕрмӕстдӕр бузныджы ныхӕстӕй махӕн нӕ бон у хорздзинад чи сарӕзта, уыдонӕн арфӕ ракӕнын, сӕ хорз хъуыддӕгтӕн сын аргъ скӕнын, кӕмӕн сӕ дзурӕм, уыдонӕн ӕвдадзы хос куыд фӕуой. Ацы хсӕз дамгъӕйы ӕвдисӕг сты нӕ зӕрдӕйы ӕгӕрон фӕлмӕндзинад, ӕргом ӕмӕ хъарм ӕнкъарӕнтыл. Ахӕм у дзырд бузныджы диссаджы ӕгӕрон тых. Цоциты Фатимӕ, Гасситы Арсен, информацион рауагъд Абон. Ма кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 12 январы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 ӕхсӕвы 3 градус уазал. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 ӕхсӕвы 4 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, рауардзӕнис мит. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй ив ӕхсӕвы 4 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй ив ӕхсӕвы 3 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй ив ӕхсӕвы 5 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдӕм алы нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.